Kardom kotukubi is just don rat mane me. Puthot kur mane kardom pipa jelo pini abangke neta. Inglong angsong sida. Pini abangke nangtum aphan vlogs nangvanpi labangso vlogs nangtum kelang nangpajudun peme tha. Nangtum mane isi ahormu paklangpo de. Oh, isi ahormu paklangpo. Upso nangpaklangpo de. Chinine bo nangtum ke. Jo. Upso. Je. Upso. Chinine bang de. Chini atum an ke la. Comment nangpidun ta de chini pu. Chinine atum pu ta. Chini dolo. Upho lake, upho. Upho lake, upho. Upho. Kona upso ma, upho lo lake. Je. Pini abangke neta rit si do. Jui mepik lang mepik. Upso le lake, upho lo ke hosoli. Jo. Lam ke. Arlong do jo. Arlong ti. Ai. Arlong jo. Next girlfriend nang-om ateng na jo kinai theke. Next girlfriend nang-om ateng na jo kinai theke. Wah. Jo. Ne ex girlfriend nang-om ateng kinai. Wow. Menthu. Pini abangke rit si do mati lasi. Rit ta ne abangke vlogs nangvanpi rong nangtum aphan jo. Methan ta do. Security ateng ne long nang do. Lucu. Jo. Chi. Inglong nangpaklang de. The Karbi Man family don atum tame jo lang tha jo. Jui mepik, jui mepik, jui mepik. Ha. Huh. Pini abang nangjui in la hene da. Ha. Re sene. Lason nangjui ni the. Anke ibudi bhari bhari po. Ne tame vang na mate de. Jo. Luri reset no. Lasi lason jaga jui ve ring. Laso arlong masi ning do-e la ne ke ho. Jo arlong lang meving mate. De lake. Next girlfriend nang-om ateng pulo mati. Luri reset ne. Ha, thai do, vik rit nai dun ta. Je. Asap. Vlogs nangvanpilo de. Lang ning hang pute lang o nangtum ta. Like ta pikang tha. De tingne ne pin pe. Uff. Ban thamlo ne ta. Luri reset na puthot kimi video along chetong thu nang de. Kardom. Luri reset na.